بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀерашах лаьцна, Ал-Хьамид, Ал-Мажид аьлла йолу шина цӀарах лаьцна. Ал-Хьамид бохуш йолу АллахӀ сийлахь йолу цӀе Къуръан чохь еана иза, маси ворхӀ меттехь еана, аьлча 17 меттехь еана иза, АллахӀ сийлахь йолу цӀе Ал-Хьамид аьлла йолу. Ткъа Хьамид иза хастаме волуш волу АллахӀ ву-кх иза, хастаме волуш, шен лайш хьастош волу, хастам шена беш волу АллахӀ ву-кх иза, Ал-Хьамид аьлла шен цӀе йолу. ТӀаккха АллахӀа боху: «واعلموا أن الله غني حميد». Шуна хаалаш, АллахӀ غني حميد, массо а хӀумангахь кхачам болуш, адамийн хьашт воцуш, حميد, хастаме волуш ву шуна иза аьлча. Табарис боху, АллахӀа къинхетам бойла цунах: «أنه محمود عند خلقه», шен халкъан гергахь хастаме ву и АллахӀ, «بما أولاهم من نعمه وبسط لهم من فضله». АллахӀа царна диканаш далар бахьана долуш, царна шен дикалла дӀадаржор бахьана долуш, хастаме ву-кх и АллахӀ цуьнан халкъан гергахь. «المحمود بكل لسان وعلى كل حال». Хастаме ву-кх и массо а маттехула АллахӀ, шена хастам беш ву-кх иза, цуьнан лайш. «وعلى كل حال», массочу хьолехь хастаме ву-кх и АллахӀ, سبحانه وتعالى, доӀангахь олуш ма-хиллара: «الحمد لله الذي لا يحمد على الأحوال كلها سواه». Хастам бу-кх цу АллахӀан, и воцучун массочу хьолехь а хастам цхьанна а беш вац-кх, беш бац-кх, оцу АллахӀан бу-кх хастам массочу хьолехь аьлла. Ал-Хьамид ву-кх иза, хастаме ву-кх и АллахӀ, سبحانه وتعالى. «المحمود في جميع أفعاله وأقواله», шен массо а белхашкахь а, шен массо а дешнашкахь а, «وشرعه وقدره», шен шарӀангахь а, шен кхелехь а, «لا إله إلا هو», и воцург Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а вац-кх, «ولا رب سواه», и воцург кхин цхьа а Дела а вац-кх. Хастаме ву-кх АллахӀ шен цӀерашкахь а, хастаме ву-кх и АллахӀ цуьнан сифаташкахь а, цуьнан белхашкахь а, массо а хӀумангахь хастаме ву-кх и АллахӀ, سبحانه وتعالى. Ал-Хьамд, и хастам бохуш дерг, и хастам муха бу хьуна аьлчи, Ӏарбойн маттахь хьамд аьлчи, АллахӀ хьастор ву иза, цунна цхьаьна шукра а долуш, АллахӀан баркалла алар а долуш хьастор ду-кх иза. ТӀаккха и везарца, и вазварца цхьаьна а долуш ду-кх иза хастам бар бохуш дерг. Цундела АллахӀ хастаме ву-кх, шен лайш хастош ву иза шайн дегнашца а, шайн маттехула а, и везарца а, и вазварца а. Масала, и адамашна юкъахь хьаьжча, хийла адам хастадо вай. Амма цунна баркалла а ца олуш хастош а хуьлу вай, масалан. Мадхь олу-кх вай цунах, Ӏарбойн маттахь мадхь олу цунах. Масалан, цхьа стаг тӀе а воьдий, масалан, бер дуьнен чу даьлча, ма хаза ду и бер бохуш. Хестадо-кх ахь иза. Хьуна цо дина цхьа а дика а дац, ахь просто хестош ду-кх иза. Амма цунна олуш цхьа а баркалла дац хьан и хесторца цхьаьна. Амма иштта я, масалан, стагана баркалла олу ахь, амма и хестор доцуш олу ахь. Амма АллахӀ, سبحانه وتعالى, Ал-Хьамид ву-кх иза, хастаме верг. Цу АллахӀана хастам беш ву и везарца, и вазварца, цунна баркалла аларца хастам беш ву-кх АллахӀана, سبحانه وتعالى. Массочу хьолехь а хастаме ву-кх и АллахӀ, عز وجل. Хастаме ву-кх и АллахӀ шен массо а хӀумангахь, сифаташкахь, вай ма-аллара, АллахӀан цӀерашкахь а. Цундела Къуръан чохь дукхачу меттехь АллахӀ Дала и шен хастам шена хьакъ хилар, ша хастаме хилар хьахош далийна: «الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض», аьлла. АллахӀан бу-кх хастам, латтанаш а, стигалнаш а кхоьллина волу. Иштта: «الحمد لله رب العالمين», хастам бу-кх АллахӀан, Ӏаламаш кхиош, кхобуш волчу Далла. ТӀаккха: «الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض», хастам бу-кх АллахӀан, стигалнашкахь а, лаьттанашкахь а мел дерг шена долуш волчу, шен паччахьаллехь долуш волчу АллахӀан бу-кх хастам. «الحمد لله فاطر السماوات والأرض». Хастам бу-кх АллахӀан, стигалнаш а, лаьттанаш а хьакхоьллина волчу. Бохуш дуккха а меттехь АллахӀ Дала хьахдо-кх иза. И хастам бакъ волу хастам шена хилар. И мел болу хастам АллахӀан бу-кх иза хьамд бохуш дерг. Хастам бу-кх цу АллахӀан вай динехь, вай хӀора бусулба динехь цо нисдарна, вай бусулбанаш АллахӀа дарна. Эцу хӀуманна вай хастам бина девр дацара-кх вай хастам бан дийнахь, буса вай долу дахар дӀаделча, эцу АллахӀа вайна дина долчу эцу диканна хастам бина вай девр ма дацара. Хастаме ву-кх вай хӀокху динехь вай цо нисдар бахьана долуш. Хастаме ву-кх вайна цо ниӀматаш далар бахьана долуш. Масане ниӀмат делла вайна цу хастаме волчу АллахӀа, вай цунна хастам, эцунна баа ца беш. Масане гучахь, къайлаха вайна хаа а ца хууш мел ниӀмат вайна АллахӀа делла, цу хастаме волчу АллахӀа делла. Цу АллахӀа вайна делла долчу ниӀматашна дуьхьал вай хастам бан буьйладелча, вай беш болу хастам цхьатерра дӀанислур ма бацара АллахӀан ниӀматца, АллахӀа вайна дина долу ниӀматашца. Хастаме ву-кх АллахӀ ша хӀара дин вайна даларца. Хастаме ву-кх АллахӀ вайна могушалла яларца. Хастаме ву-кх АллахӀ шен хаза хилла долу сифаташ, шен хаза хилла долу цӀераш. Хастаме массо а мангахь кхачам болуш и хиларна ву-кх АллахӀ субхьанаху ва таӀала хастаме, Ал-Хьамид аьлларг ву-кх иза. Цундела АллахӀана субхьанаху ва таӀала ша хаставар, шена хастам бар деза-кх. Бусулба стаг массочу хенахь АллахӀан хастам беш хуьлу-кх иза. Шега дика кхаьччи АллахӀана хастам бо цо. «Алхьамдулиллах», хастам бу-кх хьуна, я АллахӀ, олу цо. Шега цхьа хӀума хаза хетар кхаьчча, цхьа дика хӀума кхаьчча. Иштта шега вон кхаьччи, «Алхьамдулиллах», олу-кх цо. Хастам бу-кх хастаме волчу АллахӀана, олий. ХӀунда аьлча хьоьга кхаьчна долу дика а, иза АллахӀан къинхетамца кхаьчна ду хьоьга. Хьоьга кхочуш долу вон а, хьуна и вон хетахь а, чаккхе дика йолуш ду-кх и вон. ТӀаккха а хастам бо-кх стаго, «Алхьамдулиллах», олий. Масалан, АллахӀ Дала боху, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا مات ولد العبد، قال الله تعالى لملائكته». Стеган бер дӀадаьлчи, АллахӀ Дала олу маликашка: «قبضتم ولد عبدي», сан лай бер, кӀант дӀаийци аш? «فيقولون نعم», цара олу: «ХӀаъ». «فيقول: قبضتم ثمرة فؤاده», цуьнан деган стом дӀаийци-кх аш? «فيقولون نعم», цара олу: «ХӀаъ». «فيقول: ماذا قال عبدي؟» АллахӀа олу: «Ткъа хӀун элира сан лайно?» И бер дӀакхелхинчул тӀаьхьа. Мел адаман уггар лераме, цунна леррина хӀума ду иза бер бохуш дерг. Иза бер дуьхьа мел дукха къахьоьгу дас-нанас. ТӀаккха и бер оццул цунна деган стом, цунна деган йовхо, и дӀаялар мел доккха хӀума ду иза. ТӀаккха боху АллахӀа, иштта дӀакхелхинчул тӀаьхьа хӀун элира сан лайно? «فيقولون», цара олу-кх: «حمدك واسترجع». Хьуна хастам бира-кх цара, я АллахӀ. «Алхьамдулиллах», элира-кх цо. «واسترجع، إنا لله وإنا إليه راجعون», элира-кх цо. Хастаме волчу АллахӀана хастам бира-кх цо. «فيقول الله تعالى», ткъа АллахӀ Дала олу-кх: «ابنوا لعبدي بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد». Сан лайна ялсаманехь хӀусам елаш, аьлла. Эцу хӀусаман цӀе а тиллиш, хастаме хӀусам алий. Хастаме хӀусам алий цӀе тиллиш цунна. ХӀунда аьлча цо «Алхьамдулиллах» аьлла хӀокху дуьнен чохь собаре хилар бахьана долуш, хастаме волчу АллахӀана хастам цо бар бахьана долуш. Цундела бусулба стаг ша и хастам бечу хенахь АллахӀана, и вазвеш, и веза а везаш ала дезаш ду цо: «Алхьамдулиллах, хастам бу-кх хьуна, я Рабб», олучу хенахь. Тахана масане хуьлу стаг, кӀадвелла хуьлу иза цхьа, я цхьа бала кхаьчча хуьлу иза, муха ву хьо, хӀун ду аьлча, «Алхьамдулиллах, дика ву со». И «Алхьамдулиллах» олучу хенахь ша иза олучу дешан тергам а ца бо цо. Шена мелла а сиха стаг тӀаьхьара ваккхархьама санна олуш олу-кх дукхахболчара. Амма хьо олучу хенахь хьуна АллахӀ Дала хьо динехь нисварна, хьуна АллахӀ Дала и диканаш дарна, ахь шена хастам бан хьо волавелча, цо дина долу диканашца хьан хастам цкъа а нислур бацара. Цо хьо динехь нисвар бахьана долуш, и АллахӀ хастаме хилар бахьана долуш, шен сифаташкахь, шен цӀерашкахь кхачам болуш, сакхт шегахь доцуш и АллахӀ хастаме хилар бахьана долуш, «Алхьамдулиллах» аьлла, и АллахӀ веза а везаш, цу АллахӀ вазвеш ала дезаш ду ахь олучу хенахь. Иштта и бала шега кхаьчча, АллахӀана хастам беш берш ма кӀезиг бу, Амма АллахӀана хастам бича ма йоккха ял ю царна хуьлуш ерг. Хастаме волчу АллахӀана цо хастам бича, шен кӀант дӀакхелхича, шен бер дӀакхелхича: «Алхьамдулиллах, я АллахӀ, ахь суна дала а делира, ахь дӀа а ийцира», аьлла хастам бича. «Инна лиллахӀи ва инна илайхӀи раджиӀун», цо аьлча, АллахӀе ду, АллахӀе доьрзур ду. Аьлча олу-кх АллахӀ Дала, шен лайна хӀусам йогӀу ялсаманехь, цу хӀусаман цӀе а тилла, хастаме хӀусам алий. Къематдийнахь адам кхелхинчул тӀаьхьа, адам хӀокху дуьнен чу дӀадаьллачул тӀаьхьа, ялсаманехь тӀехь АллахӀ хастам беш хир бу-кх уьш. «Анил хьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин», бохуш, хастам бу-кх АллахӀан бохуш, хастамаш беш хир бу-кх уьш ялсаманехь тӀехь. Ткъа вайна тӀедужуш дерг АллахӀ субхьанахӀу ва таӀала Ал-Хьамид волуш волу. Шен сифаташкахь а, шен цӀерашкахь а, шен белхашкахь а хастаме волу АллахӀ субхьанахӀу ва таӀала. Иза, и сийлахь йолу АллахӀан цӀе, цуьнан маьӀна кхетча вай, и АллахӀан цӀе, цуьнца Ӏибадат дан деза вай. АллахӀ веза веза вайна. АллахӀ дукха веза веза вайна. Вай деш долу хӀума дерриге АллахӀан дуьхьа, хастаме волчу АллахӀан дуьхьа хила деза вай. Вай адам хесто ца деза, адамаш хестош, хьал дохуш царна, цаьргахь доцу хӀуманца уьш хестош, мелхо болу хастам АллахӀана бан беза. Тахана, масалан, ахь ойла йича, цхьа стаг ахь хесточу хенахь, ахь цунна хастам бечу хенахь, хӀунда хаставо ахь иза? Тайп-тайпана хуьлу-кх нехан цу хьолехь бахьанаш. Цхьаволчо шена дуьненан хӀума дезар бахьана долуш хаставо. Цхьаволчо шена дика хетар бахьана долуш хаставо стаг. Масалан, дукха хьолехь адамех хаза гӀиллакх хилча, оьзда хилча, бусулба ваша хилча, дика динехь волуш стаг хилча, хаставо-кх вай иза. Цуьнгахь долу дика хӀуманаш бахьана долуш. Ткъа цунна и диканиг делларг хастаме волу АллахӀ ма ву. И цуьнгахь долчул мел долу халкъехь цкъа а хир ма дац АллахӀехь долу дика. АллахӀехь санна дика, цуьнгахь санна кхачам болуш. Сифаташкахь, цӀерашкахь цунна АллахӀца нийслуш цхьа а ма вац. Цундела и АллахӀ тӀех хьакъ ву-кх массарел а хастам шена бан. Иштта цундела и АллахӀ хесто а веза вай, иза АллахӀана хастам бан а беза вай. Иштта и АллахӀ субхьанаху ва таӀала хестош хилла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хастам бан, цунна хастам барца, ламаз дина ваьлча, тасбихь дечу хенахь, 60 аьлча, 433-за «Алхьамдулиллах» олу. ДӀавуьжучу хенахь, азкараш оьшучу хенахь, цу юккъахь 33-за «Алхьамдулиллах» олу. Самаваьлча «Алхьамдулиллах» олу. Массо а хенахь АллахӀана хастам бан беза, АллахӀана дукха дезаш ду шен лайно ша хестор. Ткъа пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, хьадисехь, баккъалла «Алхьамдулиллах» бохуш долчу дашо мизан терза дузар ду аьлла пайхамара. «Алхьамдулиллах тамлаул мизан». «Алхьамдулиллах» бохуш дашо мизан терза дузуш ду цо. «Ва субханаллахи валхьамдулиллах тамлаани ау тамлау ма байна ас-самавати вал ард». Ткъа «Алхьамдулиллах», «Субханаллах» бохуш долчу шина даша лаьттанаш а, стигланаш а юккъахь дерг дӀадузу цаьршинна. ТӀаккха иштта дӀавуьжучу хенахь деш долу зикр: «Алхьамдулиллахи ллази атӀамана ва сакъана ва кафана ва авана, фа кам мимман ла кафия лаху ва ла муъви». Иштта доӀа делла дӀавуьжучу хенахь, хастам бу-кх АллахӀана, тхуна даар а, малар а, Ӏуьналла а, Ӏаметтиг елла волчу, масане ву-кх шена дола дан, ша чулаца а, шен Ӏуьналла дан а воцуш. Цунна эцна дӀавуьжуш а хастам бо АллахӀана, маликаш хастам бо АллахӀана, субхьанаху ва таӀала, хастаме волу АллахӀ волан дела. Иштта аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Зарс аьллачу хенахь: «ХӀай Делан элча, дийцахь суна уггар АллахӀана дукха дезаш долу къамел», аьлча, элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «Инна ахьаббал калами илаллахи субханаллахи ва бихьамдихи». Уггар АллахӀана дукха дезаш долу къамел иза «субханаллахи ва бихьамдихи» алар ду хьуна ахь. ЦӀена ву-кх АллахӀ массо а сакхте долчу хӀуманах, хастам бу-кх цу АллахӀана ахь алар. Иштта аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Ӏуьйренга ваьлча стаго аьлча: «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи», 100-за цо иза аьлчи, 100 раз аьлчи, цунна АллахӀ Дала къиношна гечдийр ду, «ва ин канат мисла забадил бахьр». ТӀаккха хӀордан чоп санна и къинош цунна дукха далахь аьлла. Цундела хастаме волчу АллахӀана деза шена хастам бар а, тӀаккха ша хьеставар а. Цундела вайна тӀедугӀуш долчух ду иза, хастаме АллахӀ и цӀе вайна евзинчул тӀаьхьа цу АллахӀана бан ма беза хастам бар а, и АллахӀ хьеставар а, массо а вайгахь долу хьолашкахь. Иштта АллахӀ сийлахь йолу цӀарах ду Ал-Маджид бохуш ерг. Ал-Маджид, АллахӀ сийлахь ву иза. Сийлахь волу АллахӀ бохур ду иза. ТӀаккха сийлахь ву АллахӀ шен сифаташкахь а, шен цӀарашкахь а, шен паччахьаллехь а, тӀаккха шен массо а хӀумангахь сийлахь ву-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Иза АллахӀа сийлахь хаза хилла йолу цӀераш яра, Ал-Хьамид бохуш ерг а, тӀаккха Ал-Маджид бохуш ерг а. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.